sacar toda la noticia. ¿Cómo estás? ¿Qué te le fue con Okay, Baba, let's step it up. Show me the apple. Ahorita los amigos, espera. Porque si no el Kiko me va a... ¿Qué vas a llevar? ¿El de la flamita? ¿Qué? ¿Cómo te metas? Vamos a ver que venga. No sé, siento que esta partida está muy random, literalmente está muy random. El otro equipo me quiere matar, mi equipo está pasando las buenas noches. Lo va a robar el chaneque, Rico, ¿eh? Necesito concentrarme. Sabía que me iban a robar. Y lo preocupa. Go, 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 go. ¿Y ese iba ahí? Ese güey que iba a me va a estar chingando. Ábranse. Good boy. What?
Anota, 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 padre. Esta es una palabra que no lo va a armar, es Laura. Ay, no, gracias por contarles. Güey, vamos arriba. No mames, nos tumbaron arriba. Está muy complicado este pedo. No sé, no me ¿Qué cono puede? Sí, no mames, ese mamón, ese. Güey, no mames, que no moría, no me agarró un poquito para atrás. Güey, la neta, amigos, no se juegue. No, el poder del guión. El poder del guión. No. Quiero confirmar que fue una mochila. No, de todo. La verdad que sí, chicos. Oigan, nada más respóndanme una cosa. Ok, vamos al centro. Por eso, pero mientras esos güeyes estaban abajo peleándose conmigo, se lo estaban flipeando, ¿verdad? Y se lo robaron ahí. Es lo que les decía. El Griden es únicamente un Pokémon de Storm. O sea, también. ¡Ay, voy a guardar esa repetición. Quiero ver los daños. Bueno, no hice tan mal daño, casi alcanzo el daño. Hice buen daño, la verdad. Vayan a... La del Gudra. ¿Se acuerdan de esa batalla? ¿Nani? No, Pancho, no hagas eso. Amigos, ¿qué creen? ¿Mm? Se lo dio los 1600.
vamos a unas 2 más. Vamos a completar las 2 horas, yo creo. Si gustan entrar, adelante. Uy, uy. La verdad que sí, me dio un carrero.
Bueno,